В рамках программы формирования комфортной городской среды на следующий год йиъ территори ю общественный, церах цхьаъ хӀара ю, нах хаьржина голосовать дина. Восьмиугольная звезда болуш орнамент шайга Нохчийчуьнца йохуш ю. Баккхийчарна шайн буьйр болу ваха ховш а ю, детскийчарна а ю. Ну, молодёжина поле бен ца нисло кхахь, цундела хӀо детскийчун юкъа цхьа предусматривать дина воркаут площадка ма еза. В соответствии с поручением федерального центра срокаш цене ша дег дин ду, юха шара Дала мукъ лахь дӀайолор ю хӀо. В начале года дуьйна дӀа дуй, предварительно хьалар делаш дӀа а болийна, йохъелча хенахь уже нахана буьйр бала ваха ховш а меттиг хилийта. Паччахьо поручени елла, хьалхо 200-летие йолчу хенахь дуккха дворовой территореш, детский площадкаш, заново таеш, яеш дӀахӀиттийнера вай. КхидӀа иштта йисана йолу территореш, дехьа-сехьа керла тӀекхетта меттиг хуьлу. Цигахь яеш, тиша йолчохь обновить еш, иза тӀехь бобу беза мелла дӀа тӀедогӀу шара вай билгалъяьккхина программа цу а вай. ХӀара сан паркаш хила ца Ӏаш, дворовой территореш ю вай, тӀаккха цигахь а беза деш, предварительно цунна бух хӀума, кечам беш, цигахь Ӏаш болчу нахана еш ма яй парк дукха дерг дӀа. Яйина шайга дӀаелча цара ларъяр, цӀена лелаяр, содержать яр, иштта и кхайкхам бу-кх вайна. ХӀара шолгӀа территори ю, нах выбрать динарг на благоустройство в 2022 году. Общая площадь, да, 29 700 квадратных метров ю хӀокхунна. Чисто цхьа футбольное поле хилла Ӏаш йоцуш, воркаут-зона, хӀара мини-футбольный ю цигахь тӀаккха, хӀара баскетбольный, волейбольный, дехьа агӀор хӀокхахь нахана мелла садоӀу меттиг ю, цхьа парковый зона санна, иза а ю кхузахь. Вай ма-аллара, начале года дуьйна хӀокхахь болх дӀа а болабайтина, йохъелча хенахь уже нах шайн ловза ваха ховш а йиш йолуш агӀо бан беза. ХӀинца елла поручени цене вай гондахьа йолу территореш, благоустройство еза йолу двореш на следующий год хьаэцна ю, вай Саитовский районехь ворхӀ двор ю. Общий на следующий год 15 дворовых территорий, четыре общественных территории ю вай. Нахана цара выбрать динарг удобство йолчу агӀора йийр йолуш ю церан дизайн-проекташ, церан голосование хьажийна. Букъ тӀе а Ӏаш болу нах, хӀетахь цхьа часть переселить йинера мэрина. ТӀаккха хӀинца бисна тиша баракаш чохь нах бара, царна керла хӀокху ближе домаш далахь, квартираш эцна далахь, уьш переселить беш, и болх комиссина болх беш бу, царна тӀехь тӀаккха Дала мукъ лахь, и нах хаза керла хӀусамаш чу переселить беш, царна хаза парк хӀума еш, территори шайга оживить йина хаза дӀахӀоттор ю-кх вай.